Egemen Oynuyor'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Bandicam nasıl indirilir onu göstereceğim. Başlıyoruz. Buraya Bandicam indir gezginler. Buraya giriyoruz arkadaşlar. Buraya basıyoruz. Buradaki şu yere basıyoruz. Sonra Bandicam'ı kırıyorsunuz. Bandicam'ı kurduktan sonra böyle bir ana menü gelecek. Nasıl sesli video yapacağım derseniz videoya geliyorsunuz arkadaşlar, genel video ayarları geliyorsunuz. Burada ses diyor arkadaşlar, sese geliyorsunuz. Burada sizde şöyle Win 7 Sound yazar. Onu alıyorsunuz butikten, mikrofona götürüyorsunuz. Duruyor. Bunu ellemiyorsunuz. Webcam, facecam ve tamam diyorsunuz. Webcam ekleyeceksiniz. Bu tiki koyacaksınız arkadaşlar. Başka ne göstereyim? Bu arada arkadaşlar Bandicam 10 dakikadan fazla çekmiyor. Yani benim Bandicam'ım öyle. Sizin nasıl bilmiyorum. Ama benimkisi öyle. Başka ne göstereyim arkadaşlar? Arkadaşlar mesela videonuzu çektiniz. Şunu göstereyim. F12 tuşuyla video başlıyor. F11'de de kapanıyor. Ve videonuzu çektiğinizde nasıl videomu görebilirim derseniz burada çıktı klasörünü aç diyor. Buna basın. Burada burada videonuz olur. Başka ne anlatmamı istiyorsanız videonun altına yazın. İyi günler, iyi yayınlar. Abone olmayı unutmayın.